Sob lus tshaj tawm tuaj ntawm peb tsoom tub ntxhais hluas ib feem kaum ntawm cov das las. Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom tub YouTuber los yog hais tias ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob uas cov nyiam nyiam mloog YouTube na, thiab nyiam nyiam tuaj rau hauv social media. Hnub no kuj yog ib sob lus uas nim no kuv yuav tau muab tshaj tawm, yog lus qhia los yog tias lus sam hwm rau peb ib tsoom tub los mus siv social media na. Raws li qhov lawv hais mas lawv hais tias cov YouTuber xwb no, tab sis kuv hais thuaj pais rau peb sawv daws siv, kuv muab pauv me ntsis. Kuv hais rau peb txhua txhua tus, tsis hais tus hlob tus yau, peb los siv social media. Ces kom peb ho khaws cov lus faj tseg no, cov lus no yog lus zoo uas lawv tau tsa ncauj thov kom kuv tau no muab tshaj tawm rau peb sawv daws xwb. Es kom zoo li sob lus kuv hais no hais tias, peb xav hais tias peb yog kwv yog tij, yog Hmoob neej Hmoob tsav, xav kom thoob thoob, xav kom dav dav, es peb tsis txhob pheej sawv los mus niaj hnub sib cav. Xav kom thoob thoob, xav kom ntev ntev, khaws qhov zoo zoo tseg, peb tsis txhob sawv los niaj hnub sib ceg xwb. Mas yog li no, sob lus no ces yog lus sam hwm lus coob toom, es nej ho mloog hais tias peb ua kwv ua tij nyob, yog peb yuav tua dej tua taws ces kom peb tua tuag li niab, yog peb yuav qaws kwv qaws tij qaws phooj qaws ywg ces kom peb qaws li zus tuaj rau nruab siab. Yog peb yuav tua dej tua taws ces kom peb tua tuag li zawv. Peb yuav hlub kwv hlub tij qaws phooj qaws ywg ces peb qaws li zus tuaj rau nruab plawv. Qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb es vam hais tias kom peb Hmoob txhua tus tsis hais cov nyob rau tom YouTube los yog hais tias nyob rau social media peb yuav hais yam twg los peb txuag ncauj txuag lus na. Es koj tsis txhob pais ua dhau cai, kuv tsis txhob mus ua dhau cai, kuv tsis txhob mus muab koj teej koj tug coj los mus tso siv npam uas nim no tsis tau kev tso cai los ntawm koj. Koj los koj tsis txhob muab nim no kuv tug coj mus siv npam koj tsis tau kev tso cai ntawm kuv. Es peb ua neej nyob ces peb thiaj li sib koom tau ua ib tsev, nyob tau ua ib haiv, es peb tawm rooj plaws los peb thiaj tsis tau lus plaub lus ntug thiaj tsis tau lus xaiv na. Mas yog li no sob lus no no ces yog tshaj tawm los rau ntawm peb cov tub ntxhais Hmoob uas ib feem kaum xwb, kuv tsis hais tias yog txhua tus no, cov das las uas yog cov nws muaj suab muaj npe thiab tsis muaj suab tsis muaj npe los yog lawv ua tau tej yam nim no tawm tuaj rau peb Hmoob tau saib tau xyuas ua yeeb yaj kiab, los yog lawv nthuav tawm los lawv txuj lawv ci, yog lawv puav pheej. Mas qhov no yog lo lus lawv tau thov kuv tus Tsav Yeej xeem Yaj no kom kuv pab tshaj tawm rau peb, hais rau peb ib tsoom Hmoob txhua tus, especially yog peb cov tub los tham xov xwm los yog hais tias cov YouTubers, thiab luag rau cov nyob rau tom TikTok los yog hais tias nyob rau hauv Facebook, txhua yam social media. Yog nej txhua tus hnov kuv cov lus no lawm los lawv cov tub ntxhais das las no, lawv thov kom kuv pab hais rau nej kom nej ho paub tab paub cai, tsib meej tsib xwm. Es yog hais tias nej yuav tham dab tsi los nej tham txij li nej teej nej tug, tham ncaj qha rau li nej puav pheej xwb, nej tsis txhob mus kov lawv. Txhob muaj lawv tej duab, txhob muaj lawv tej lus coj los mus edit los coj los mus lo es los mus tham ua lus xaiv lus ncua na. Nej tseem yuav tham lus zoo los nej yuav tsum tau kev tso cai los ntawm tus nim no tswv, es nws tsim qhov ntawd nej mam li siv tau nws tej duab nws tej lus, los yog tias nws tej puav pheej uas nws tsim tau na. Mas qhov no yog lus tshaj tawm los rau ntawm peb cov tub ntxhais das las ib feem kaum. Lawv yeej tau tsa ncauj tsa lus thov kuv kom kuv muab tshaj tawm rau sawv daws es kuv qhia rau sawv daws mus rau sab zoo xwb. Yog li no, ntawm lawv lub hom phiaj lawv tsuas hais tias Hmoob kwv Hmoob tij tsawg tsawg, peb ua yam twg los xav kom peb sib txhawb sib hlub rau yav tom ntej xwb. Yog li no lawv thiaj li kom kuv hais rau nej, es tom ntej no lawv cov content los yog tias lawv cov duab, lawv cov lus, lawv cov movie, txhua yam uas lawv no tsim tau tawm tuaj ces yog nej tsis tau kev tso cai ntawm lawv coj los mus siv ces txwv tsis pub nej muab coj los mus txiav edit tso ua rog ua dig rau nej cov YouTube na. Mas qhov no yog lus lawv yeej muaj copyright yog lawv li. Yog nej los mus ua tej yam tsis zoo lawv tsis pom los nej dim dawb os. Yog lawv pom thaum no yog lawv muab txoj kev txoj cai los mus taug raws li qhov copyright es leej twg ho yog tus yuam kev ntawd lawm los nej tsis txhob tu siab rau lawv na. Qhov no kuv pom tau hais tias lawv thov kom kuv hais los yeej tsim kev tsim cai hais kuv thiaj li hais thiab. Kuv yuav tsis hais tshaj tshaj, kuv yuav tsis hais luv luv. Lawv kom kuv hais xwb ces kuv muab xav thoob kuv mam li hais xwb na. Mas yog li no, kuv thiaj hais tias kom peb txhua tus YouTuber ua siab dawb siab zoo, coj lub siab tiaj xws npoo ntaub, siab tus xws npoo ntawv, es peb cog kev phooj kev ywg cog kom muaj txoj kev hlub, tsis txhob xuas hlua tawm hlawv nawb mog. Es yog hais tias peb coj nplooj siab tus xws npoo ntawv, siab tiaj xws npoo ntaub, peb cog phooj cog ywg, ces peb yuav tsum cog ncaj cog ncees peb thiaj sib haum tau. Es tsis txhob ua no yias dej kub los hlab, peb thiaj li tsis ciaj khaub na. Yog li no, tom ntej no ntxiv mus, kuv thov kom peb txhua leej txhua tus, tub Hmoob ntxhais Hmoob, tsis hais nyob rau sab ntuj twg teb chaws tim ub sab ntuj tim no, peb nyob txhua nrho rau txhua txhua lub teb chaws puv yim meem teb no, kom peb muaj txoj kev sib hwm sib pab sib txhawb, es peb cov tub ntxhais los muaj peev xwm muaj txoj kev lom zem, lawv muaj movie, muaj suab nkauj, muaj kev no lawv nthuav tawm tuaj rau peb yog ib txoj kev lom zem xwb yeej nkag siab. Kev lom zem ces leej twg los yeej xav muab share, yeej xav muab coj mus no pauv. Tiam sis yeej vim yog tam sim no lub kees no yog lub kees uas nim no sawv daws muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus, koj los no tsis txawj hais kuv los tsis txawj teb, ces nyob rau hauv social media ces kuv los yeej pom tau hais tias tsim nyog peb yuav tau nyob rau nyias vaj nyias tsev, es mus ntxuav tes ntxuav taw so, es tsis txhob mus muab luag teej luag tug coj los kov. Vim rau qhov tias tam sim no nyob rau hauv YouTube los yog hais tias Facebook, TikTok los yog tias social media, yog muab hais ces nws yog plaub xais ncej ntug ntxhov quas niab, ua rau peb kwv tij Hmoob sawv rov qab los sib ntsiab xwb. Tam sim no nyob rau hauv social media xws tias lub ntuj online no no ces peb Hmoob kwv tij neej tsa tsis txawj ua ces nws yog plaub xais ncej ntug ntxhov quas zawv, ces peb rov qab los mus sib cav sib ceg ua liaj dia liaj da ya los mus sib txais, peb txhua tus muaj txoj kev nyuaj siab mus ntxhov plawv xwb. Es lawv cov tub ntxhais das las no lawv thiaj pom tau hais tias lawv tsis xav kom kis rau lawv, lawv tsis xav kom muaj kev sib tu siab ces lawv thiaj li thov kom kuv muab tshaj tawm. Mas kuv yeej pom tau tias yeej muaj tseeb rau tsum li qhov lawv tau thov tawm tuaj no ne. Vim tias txij ntua li xyoo 2024 no los mus xwb ces social media no nws tsis yog kev ywj pheej, tsis yog kev sib hlub li lawv tej tub tej ntxhais txoj kev ntshaw lawm. Nws yog kev puas tsuaj, kev puas ntsoog, kev plaub kev ntug, kev xaiv kev lus ntau xwb, yog drama no los mas yom. Mas yog li no, kuv yeej hais tias ok, kuv tshaj tawm ces leej twg ua tsis yog kuv tsis pom los kav liam na. Kuv pom lawv tsis hais kom kuv pab lawv los kuj tsum, tab sis yog lawv hais no ces kuv yeej hais tias ok, kuv yuav hu nej tus ntawd tuaj nrog kuv tham, kuv yuav muab txoj kev ncaj ncees pub rau tus tib neeg dawb neeg huv. Mas leej twg yog tus yuam cai no ces thaum no kuv yuav nrog nej tus tswv uas yuam cai ntawd yuav ib txoj cai na. Nkag siab li ntawd, tsis yog lawv yuav yuav, lawv hais tias kuv yog tij kom kuv tham tawm no ces kuv niag neeg tsis loj tsis siab, tab sis hauv kuv lub siab kuv thiaj paub hais tias kuv saub kev ntug kev xaiv kev lus ntau xwb, yog drama no los mas yom. Mas yog li no, kuv yeej hais tias ok, kuv tshaj tawm ces leej twg ua tsis yog kuv tsis pom los kav liam na. Kuv pom lawv tsis hais kom kuv pab lawv los kuj tsum, tab sis yog lawv hais no ces kuv yeej hais tias ok, kuv yuav hu nej tus ntawd tuaj nrog kuv tham, kuv yuav muab txoj kev ncaj ncees pub rau tus tib neeg dawb neeg huv. Mas leej twg yog tus yuam cai no ces thaum no kuv yuav nrog nej tus tswv uas yuam cai ntawd yuav ib txoj cai na. Nkag siab li ntawd, tsis yog lawv yuav yuav, lawv hais tias kuv yog tij kom kuv tham tawm no ces kuv niag neeg tsis loj tsis siab, tab sis hauv kuv lub siab kuv thiaj paub hais tias kuv sawv. Mas yog li no, kuv tau yog tus cev ncauj cev lus kuv tshaj tawm lawm ces kuv yeej tau lawv qhov authority hais tias kuv hais tau muaj plaub muaj ntug, kuv nrog lawv daws, kuv nrog lawv kho na. Es kuv thiaj li tham tawm rau nej ib tsoom tub YouTuber feem coob, vim yog nej txhua tus tsis txuag ncauj tsis txuag lus, es drama tawm ces nej moj nqaj kab rhuav ib tog tuaj. Es qhov no kuv twb pom hais tias feem ntau ces yog nej tsis los mus kho qhov zoo, nej los mus hais lus xaiv lus ncua xwb na peb cov tub YouTuber txhua tus, kuv yog ib tug thiab. Ces kuv thiaj hais tias yog li no, peb tua dej tua taws no ces tua ntawm peb xub ntiag tso no na. Ces peb yog cov YouTuber ces peb yuav tau nkag siab txog qhov no. Es nej yuav tsum ua twb zoo xav zoo zoo hais tias yog nej yog cov das las ne, es lawv cov das las ntawd ho yog zoo li nej ne, es nej mus tsim tau ib yam dab tsi, nej muaj tej duab, nej muaj tej puav pheej tej yam ntiag tug copyright nej ua tau zoo, es lawv ho los muab nej coj los mus rhuav rau qhov tsis zoo, muab nej coj mus tso txiav hais lus no plaub lus ntug lus zij lus nkhaus, nej puas txaus siab rau qhov ntawd? Mas kom peb txhua tus rov qab tig thim xav los mus tshawb hais tias yog lawv ua rau peb no peb puas yuav tau no na peb ib tsoom tub YouTuber txhua tus. Yog peb yuav tau lawm ces nej yeej yog lawm mas, tab sis yog lawv ua rau nej, nej yuav tsis tau no no ces txhob ua rau lwm tus. Es cov lus no ces yog lus qhia xwb nawb mog. Ces lawv yeej hais tias kom tshaj tawm plaws rau peb Hmoob nyob puv yim meem teb, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus hlob tus yau, kom peb Hmoob sawv daws ho hlub lawv thiab, es lawv thiaj li muaj lub dag lub zog los nthuav tej yam lom zem entertain show pub rau peb tau saib, es kom peb thiaj li muaj kev kaj siab. Yog li no lawv twb sib sib zog los mus tsim tej yeeb yaj kiab, tej content txhua yam lawv ua tuaj, tsis hais cov das las rau feem no movies, los yog das las rau seem no hub nkauj, los yog txhua yam peb Hmoob puav pheej, tsuas yog yam zoo xwb ces yeej txhais tau hais tias nws puav leej nyob rau hauv das las tag nrho. Mas yog li no, lawv tsoom tub tsoom ntxhais ib feem kaum thiaj li tau tsa ncauj taij kuv Tsav Yeej xeem Yaj kom kuv pab muab tshaj tawm rau nej na. Mas tej zaum lawv yuav tsis hais hnyav npaum li kuv hais los, tab sis kuv muab hais hnyav zog rau nej los lawv twb hais tias peb nyob luag ntuj yoog luag txuj no, ces peb ua dab tsi peb yuav tsum yoog kom tau YouTube tus policy na. Es peb yuav tsum paub txoj kev li ntawd, es hle peb cov kaus mom cia, txhob muaj txoj niag kev chim siab ntxhov plawv ntxub ntxaug coj los tso rau peb, es thiaj tsis pha peb mus nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav xaiv nrhiav lus na peb ib tsoom tub YouTube txhua tus. Ces tsis, mas yog li no, kuv Tsav Yeej xeem Yaj yog Tsav Ntxawg tus tub thiaj tau cev ncauj cev lus muab cov lus no tshaj tawm rau nej. Tej zaum lawv yuav tsis hais ntau npaum li kuv hais na, tab sis kuv yog ib tug tib neeg kuv tham ces kuv tsis kawm ntawv siab, kuv tsis txawj tsis ntse ces kuv tsis muab sau ua paragraph es hais kom lus sib rho cuag li ntuj los hais lus rau ntiaj teb no yuav na. Es kuv hais li kuv txoj kev xav hais tias tus tseeb ces yog tus tseeb based on reality, kuv nyob qhov no xwb. Es tam sim no nco ntsoov sam hwm rau peb cov tub YouTube los tias cov content, peb los muab kev lom zem rau peb Hmoob niam Hmoob txiv cov nyob tom vaj tom tsev tau saib no ces txhob npau suav pom nyiaj dollar ya li no xwb. Vim yog nej npau suav pom nyiaj dollar ya xwb ces nej txoj kev hlub nws ploj tag lawm na. Mas txhob xav txog nyiaj dollar ntau ntau, yog xav tau nyiaj tiag mus khwv rau lwm yam noj lwm yam haus los yog hais tias los muab yam zoo zoo tawm xwb es yus tau cov nyiaj no coj mus siv thiaj li kaj siab. Es kev khwv noj khwv haus, cov nyob rau hauv YouTube no nej ua tau zoo los kuv yeej zoo siab nrog peb Hmoob tub Hmoob ntxhais nej muaj peev xwm los mus siv tau cov nyiaj YouTube no thiab, ces nrog nej zoo siab thiab. Tab sis txhob cia nyiaj los npog nej qhov muag es pw ces npau suav toog pom nyiaj ya xwb. Yuav tsum hais tias lub ntuj pub tau yus yuav txij li cas yus ua li ntawd, yus khwv raws txoj kev ncaj kev ncees. Yuav yuav nyiaj YouTube mas yuav tsum yog lub siab dawb siab zoo los tham lus ncaj lus ncees, kev hlub kev tshua xwb yuav cov nyiaj no thiaj li yuav tshav ntuj thiab thiaj li yuav kaj siab na. Ho los yog tias los yuav nyiaj YouTube es los nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav xaiv nrhiav lus li qhov kuv pom txij ntua li 2024 tawm tuaj no xwb es peb tau ua no ces nws yog qhov tu siab kawg nkaus kwv tij neej tsa Hmoob. Es peb twb yog cov tub YouTube, nej twb yog cov tub tham xov xwm ne, es nej lub tswv yim mus nrhiav noj nrhiav haus dua twg tag lawm. Nej twb sib koom tau tab sis nej tsis sib koom los mus hais qhov zoo, nej sib koom los ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus xwb ces thaum no nws ua puas tsoj ib tog tuaj puas tsuv ib tog los. Nej yim ua phem, yim hais lus phem ces thaum no rov qab ua rau luag tsoom no tub uas tuav kev ruaj ntseg no yuav los muab ob lub xauv tes xauv nej ob sab tes, yuav muab lub qhov rooj vag kaw kom nej tsis txhob pom ib qho kev lom zem nyob rau tom YouTube xwb na. Mas xav kom peb vam meej, xav kom peb lom zem, ces coj siab tiaj xwm npoo ntaub, siab xwm tus npoo ntawv, es peb yuav qwv qawg tij ces qawg li zus tuaj rau nruab plawv, thiaj li yog qhov yog na mog. Mas kuv tham tag kuv tsis thov txim nej os, kuv qhia nej xwb. Leej twg tsis mloog kuv cov lus qhia no no ces kuv tias nej tsis txaus siab rau kuv, kuv tham tawm nej xav tias o cas hnub no Tsav Yeej twb tsis yog nej niam nej txiv yuav los qhuab ntuas nej. Yog nej xav tias kuv tham tawm kuv qhia nej txoj kev zoo xwb nej ho tsis txaus siab rau kuv los kuv tso cai nej pais foob kuv tus YouTube kom tuag na. Kuv tso cai nej hu tuaj rau kuv ib yam thiab. Kuv tus xov tooj yog 9204780. Ces kuv Tsav Yeej xeem Yaj yeej hais tias kuv nyob los tsis ntshai ntuj, kuv qhia los tsis ntshai av, vim kuv qhia txoj kev dav, kuv cev tes tsau rau peb Hmoob tub Hmoob ntxhais kom peb taug mus rau yav tom ntej, zoo li lub teeb ci ntsa kom peb pom kev, kom peb los nyob ncaj zoo li niam nkauj hnub txiv nraug hli, tus duab tshav ntuj ci xwb. Mas yog li no kuv tham tawm rau nej los kuv yeej hais tias kuv yeej tham qhov yog xwb na, es kuv tsis ntshai nej ib tug twg os peb cov Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais cov nyob rau tom YouTube los yog hais tias nyob rau tom Facebook rau TikTok tib si. Es yog kuv tham rau nej li no kuv los cheem nej qhia qhov zoo xwb. Nej ho xav hais tias nej nyob nej vaj nej tsev, nej tsis tau ua tub qaug pim xeev nkab kuv es cas hnub no kuv nim yuav tuaj qhuab ntuas nej. Kuv tsis yog nej niam nej txiv, nej yeej tsis khem, nej yeej tsis ntshai tsis mloog no los xav zoo zoo nawb mog, saib tshuav pes tsawg leej thiaj li qhia nej rau qhov yog. Es kuv qhia nej lawm ces kuv qhia kuv tus xov tooj rau nej na, yog tias nej tsis txaus siab, nej yuav xav hais tias nej yuav los mus nrog kuv sib tha lees mus txog qhov kawg, es nej yuav koom kuv es zoo li tus aub nej yuav muab kuv ntaus kom ti ntsa no los hu ncaj qha tuaj rau kuv, kuv txais tos nej txhua tus. Kuv tus xov tooj yog 920486010 2. Kuv nyob ces kuv yeej qhia neej ntag, kuv tsis tos tuag es mam mus qhia dab na, hais ncaj qha li ntawd. Es tam sim no kuv tham lus tawm tuaj ces peb tseem yog neeg, peb tsis tau yog ntsuj yog plig, es kuv thiaj li qhia tsis tau lig. Es yog hais tias peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus tsis hais cov nyob tom vaj tom tsev los yog peb cov nyiam tuaj kov social media, rau support cov YouTubers mus rau cov TikTok thiab social media nyob rau tom Facebook na, yog nej hnov lawm no ces nyias pais tua dej tua taws hauv nyias lub siab lub ntsws, es txhob ua hluav taws hlawv na. Nej tsis yog hlawv lwm tus os, nco ntsoov, yog nej nrhiav plaub ces nej yuav ciaj khaub. Yog hais tias nej nrhiav xais ces nej yuav tau txoj kev phom sij kev txom nyem sai sai xwb. Es txhob mus ua li ntawd. Thaum kawg no kuv yog Tsav Yeej xeem Yaj, kuv tsis thov txim rau nej na, kuv qhia nej xwb, yog tias kuv ho qhia tsis yog los nej kuj ua video tuaj rau kuv es peb debate. Tam sim no ces peb nyob teb chaws Amelikas tim no lawm ces peb twb tuaj kawm tsis txawj txawj tsis ntse ntse los peb twb paub hais tias txoj kev ncaj ncees yog li cas. Ces peb debate yeej tau kawg, yog sib pauv tswv yim xwb. Es kuv toob hav txais tos txhua tus, nej txhua txhua leej tsis hais cov tub YouTuber los yog cov TikTok, cov social media nyob rau tom Facebook txhua tus, cov niam cov txiv nej nyob tom vaj tom tsev los kuv xav kom nej ho los nrog kuv ua qhov ntsej qhov muag thiab seb kuv tus Tsav Yeej no qhia puas yog. Yog peb pom li ntawd lawm, leej twg tub tsis yog los nyias cheem nyias tub, leej twg ntxhais tsis zoo los nyias qhia nyias ntxhais na, es peb thiaj li ua tau kwv ua tau tij nyob. Es qhov no, yog li no, thaum kawg no kuv thov kom Vajtswv Yawmsaub huab tais ntuj foom koob foom hmoov rau peb ib tsoom tub Hmoob ntxhais Hmoob txhua tus, kom peb thim xav hloov siab hloov ntsws coj lub siab dawb siab zoo na mog. Es tsis txhob ua dog ua dig, tsis txhob nrhiav plaub tsis txhob nrhiav ntug lawm. Es peb tua dej tua taws ces tua kom tuag li niab, qaws kwv qaws tij ces peb qaws li zus tuaj rau nruab siab. Peb tua dej tua taws ces tua kom tuag li zawv, qaws phooj qaws ywg qaws li zus tuaj rau nruab plawv. Yog koj xav kom neeg nyiam koj ces koj yuav tsum saib lwm tus kom muaj txiaj ntsim npaum nkaus li koj ob lub qhov muag, koj thiaj li tsis ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv thiab tsis muaj txoj kev txhaum txheej, tsis muaj txoj kev puas. Yog hais tias koj xav ua neeg zoo, ces saib luag lwm leej lwm tus kom tam nkaus li koj saib koj tus kheej, es koj ua tus neeg siab tiaj siab tus ces koj thiaj li muaj yeej nawb mog. Es thaum kawg no, thov nej txhua tus thim xav thiab tsoom niam tsoom txiv nyob tom vaj tom tsev los nej ho nrog ua qhov ntsej qhov muag saib seb peb Hmoob tub peb Hmoob ntxhais kees 2024 mus rau yav tom ntej yuav coj peb mus rau kauj ruam twg. Es qhov no ces kuv thiaj li muab tshaj tawm los ntawm cov ib feem kaum ntawm cov tub ntxhais yog peb cov tub ntxhais Hmoob Dav Las uas lawv muaj dej siab dej ntsws zoo los nthuav kev lom zem entertain pub rau peb. Es hnub no lawv thov txog kuv ces kuv thiaj li sam hwm tas los sam hwm thiab. Es kom nej nco ntsoov hais tias lawv taij txog kuv lawm, kuv qhia yog nej tsis yuav ces kuv yog daim lag zeb tiag lawv ko taw na. Muaj plaub los kuv yuav nrog lawv hais os, muaj ntug los kuv yuav nrog lawv kho. Es kom peb vam meej rau yav tom ntej xwb. Thaum kawg no kuv yog Tsav Yeej Xeem Yaj, kuv yog Tsav Ntxawg tus tub na. Es kuv tus YouTube nyob qhov no ces kuv yeej hais tias tom Facebook los kuv yeej sau hais tias Tsav Yeej Yaj, Yaj Tsav Ntxawg no tab sis sau ntawv Meskas Change, Yeej Changer. Ho tom kuv tus niam no YouTube no los nej ntaus hais tias Christopher Yeej, Yeej Changer no xwb ces yeej tau kuv ib yam thiab, Christopher Tsav Yeej Yaj, Yaj Tsav Ntxawg no na, sau ntawv Meskas li ntawd. Nim no thaum kawg no no ces kuv xav hais tias cov lus kuv qhia rau nej no tsis yog lus plaub tsis yog lus ntug, yog lus phooj lus ywg, es kom peb sawv daws nco ntsoov hais tias ua yam zoo thiaj tau ntuj ntoo, ua yam ncaj thiaj tau lub ntuj kaj. Es txhob ua siab lim hiam, siab tsis tiaj plawv tsis tus, es ua raws li txiv ntuj lus peb thiaj li vam meej rau yav tom ntej na mog. Ua tsaug ntau. Kuv tus xov tooj ib zaug ntxiv 920 786 0102.